Mambu me kubwa, bampangi ya munu, mambu me kubwa. Wasala TV number one. Beto nyonso beto landa Wasala TV. TV mosi ya bien, bansangu ya bien, mambu nyonso ya bien. Wasala TV number one, c'est de la part de Chimita El Diego Enrico Salvatore. Bilandi nyonso ya Canal Congo Wasala TV, beto me pesa beno kifunda bambote mingi samu na luzolo ya Tata Nzambi. Tieleka beto banza ti bubu ya kele kilumbu ya beto ya zole, kilumbu mosi ya zole ya ngonda beto pe ya zole, na mutindu yina beto tubila na bamfunda ya beto, mafunda 2022. Pamba ve ya zola kutuba na babilumbu mosi beto zabisa beno ti mardi février 2022, ya kele pe na ngonda beto ya Februari. Pamba ve ngonda ya Februari, ya beto tubilaka février na Kikongo, Februari, na mutindu mosi ya mbote na bampangi nyonso ke landaka beto. Beto zaba ti bubu ya kele kilumbu mosi beto kwiza zabisa beto disolo mosi ya mbote ke kwiza pesa beto kiese mingi na kwiza kulanda beto na beno. Pamba ve na luzingu ntangu beto ke zingaka, mosi na mosi fwana zaba nzingulu na yandi pe ndiatulu na yandi, yinki mutindu yandi ke na kuzingila, pe yinki mutindu yandi ke na kudiatila. Pamba ve luzingu yango ya zola tuba ti, zaba yinki mutindu nge ke zingila, pamba ve mingi ke zola nge, mingi ke zola nge ve. Ni yina ya mu kwiza tuba ti, na kwiza baka dibanza kwiza zabisa bampangi, kana nge nge ke na mambu na bantu ve, zaba yawu, yinza me kuvwa nge mambu. Yina ya kele kingana ya ntete na mpangi Lettre J. Yinza ke kuvwaka muntu mambu na yinki mutindu? Nge ke na kuzinga, bampangi mingi ke talaka nge, bampangi mingi ke monaka nge, nanga ba ke sepelaka na nge ve. Ya kwiza lomba ti nge kwiza kusoba ndiatulu na nge. Kana ti nge soba ndiatulu ve, nge kwiza kutana pe mambu ya yimbi ke na yinza yayi. Matondo mingi. Tieleka na bampangi nyonso ke na landa beto samu na kilumbu ya bubu yayi, beto zabisa bampangi ti kilumbu na beto ya mbote Tata Nzambi pesa beto ya kele pe na manoka. Beto ke na tambula yawu awa na kizunga beto ya Kongo Central, pe samu na kive République Démocratique ya mvimba ya Kongo, awa na mbanza Matadi, manoka, manoka ke na kubula fioti, ya ke na kunokaka fioti, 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 fioti. Ya zola tuba, mvula ke na kutangaka fioti, fioti, ya na kusala beto pe mbote mingi na bampangi na luzolo ya Tata Nzambi. Na mutindu yina beto kwiza zabisa beto ya me tadila kubutuka ya muntu na insi ya ntangu, yinki mutindu ya ke kwizaka kupesamila na luzolo ya Tata Nzambi. Nzambi ke pesa beto bilumbu nyonso beto kwiza butuka. Beno nyonso zabanaka kubutuka na bangonda yayi, beto me tondila beno kifunda bambote mingi pamba ve beto kwiza tubila pe lubutuku ya mpangi na beto. Bubu ya disolo beto kota na yawu, ya kwiza zabisa lubutuku ya muntu, yinki mutindu ya ke kwiza salema, na mutindu yina pe mu ke losila bankata ya bafololo na bampangi nyonso butukaka na ngonda ya Februari, mutindu ya munu mosi Ghislain Kenda. Me pesa kifunda bambote mingi Ghislain, yina mosi ntekolo ya papa mosi bikaka beto na ntama na quartier Kapu, ancien marien, qu'on appelle Papa Dikaseka. Papa Dikaseka, paix à son âme, pamba ve mpangi yina tata mosi pe samu na bantu nyonso, mpangi na bankundi nyonso, pe mosi kwizaka kuvwanda kisadi na kati ya ba marien, me bikaka beto Papa Dikaseka. Yandi me kwendaka, mais mosi me zaba kwiza kubutuka pe na bangonda yayi butukaka Ghislain Dikaseka Nkenda, me pesa kifunda bambote mingi pamba ve mosi dia me zabana na nkumbu ya Ghislain Sunda. Beto me pesa kifunda bambote mingi. Tieleka kaka vana ve beto kwiza kufokudila beto diaka kintwadi ya beto mosi ntekolo na kati ya dikanda ya ba Mama Marie, kifulu wapi na quartier ya beto Epome. Epome na ITP, me pesa kifunda bambote mingi na Jimerdi, yina kele ndoyi ya Lettre J. Pamba ve ba kwiza pesa nkumbu Jimerdi, mosi pe zabanaka kwiza kubutuka kaka na bangonda yayi ya Februari, beto me pesa beno kifunda bambote mingi. Mu ke kuzimbakana ve kupesa mosi na kati ya bifikula ke na kulambila beto madia kitoko mingi, na luzolo ya Tata Nzambi ke na kutambudila beto bifikula, Caméra Pro Papi Kimbuta, ya ba pro. Beto ke sabuka diaka na ndambu ya beto ya Mputu-Ville, na bampangi yonso ke kwizaka pesa beto ntangu na kilokula ya kulandaka beto, ya mutindu yina mu ke zimbakana ve, président Dome na ntoto ya Lille, ke na kulanda beto, me pesa nge kifunda bambote mingi, kintwadi ya munu diaka Papa Dede, Dede Mabiala. Me pesa matondo mingi. Mu banza ntangu na beto na kilokula ya me fwana na kwiza kuluta kutubila ngudi ya nsamu ya beto ya kilumbu ya bubu yayi. Bubu yayi ngudi ya nsamu ya beto ya kilumbu ya bubu yayi beto kwiza tubila lubutuku. Matondo mingi. Lubutuku yayi beto zola tubila kinzi yayi ya lubutuku. Pamba ve muntu yonso ke kwiza butuka na iti ya ntangu yayi bampangi ya Luputu ke tubilaka anniversaire. Mosi na mosi ke kwiza kembela anniversaire na yandi, ni kuna mpe ke kwiza pesa ke ngonda nge butukaka, kilumbu nge butukaka, nge me kwiza kembela yawu. Ni yawu bazola tubila ya beto anniversaire. Anniversaire ni kuna beto pesa mpe bambote mingi nge nyonso butukaka na ngonda ya Februari, beto me pesa nge kifunda bambote mingi. Mais samu na nge kwiza kembela kinzi yango, yinki mutindu ya ke kwiza? Nge me zaba ti ntangu nge me kwiza kuma na babilumbu yonso Nzambi kwiza kupesa nge, nge me tala bangonda ya nge me lutisa na mpasi, bamvula yango yonso na mpasi, nge me tuba ti, ah, mu fwana kwenda vutusila Tata Nzambi kifunda matondo. Mingi ke kwendaka kusambidila Tata, bombidila ya beto Mama Malia, mpe Mfumu Yezu, pamba ve ya ke salaka mpe mbote mingi. Na mutindu yina beto yo vutuka kaka diaka na kwiza kutuba ti, bampangi mpe ya bamabundu ya mutindu na mutindu, na mutindu mpe bampangi ya misioni, ba ke kwenda bombidila Nzambi na kutuba ti lubutuku na munu mu fwana kukembela yawu. Mingi mpe ba ya nkaka na iti ya ntangu ba ke tubaka ti mu fwana bokidisa bampangi, beto kabula kuwanga mpe kunwa, kukabula dikopo mosi ya malavu samu na kwiza kukembela lubutuku na beto. Ni na mutindu yina beto mpe na kati ya Wasala TV, beto me tuba ti, beto ke zaba kubika ve, beto ke kembela kintwadi na bampangi na beto yayi ke na kukembela kinzi na bawu ya lubutuku. Matondo mingi. Mu banza beto zabisa beno muntu yango beto ke tubila bubu yayi, nani yina? Papa Freddy Mvwanda Nzimbu, yandi beto ke tubila bubu yayi. Mu banza na iti ya Mputu ville ke na kulanda beto, beto me pesa nge kifunda bambote mingi. Mama Joséphine Mvumbi na ntoto ya Suède. Kintwadi ya munu mu diaka Jackson Tselele na ntoto ya France, me pesa kifunda bambote mingi. Na bunkufi, beto ke kwiza landa yayi me tadila nzingulu ya Papa Freddy, to mpe yayi beto tubilaka lutangulu ya lusansu ya Papa Freddy na bunkufi yayi Tata Nzambi ke kwiza pesa beto. Bampangi ya Luputu ke bokilaka yawu lecture biographique. Papa Freddy Mvwanda Nzimbu butukaka awa na mbanza Matadi na babilumbu ya 22, ngonda ya Februari, bamvula 1967. Kibakula bisi Falansa, né à Matadi le 22 février 1967. Beto zaba ti ya beto Papa Freddy Mvwanda Nzimbu, yandi butukilaka na lupitalu ya beto ya Kinkanda. Samu na inki ve kuzabisa ya beto ti Papa Freddy yandi kwizaka kukudila wapi? Na quartier ya beto ya Kavumi. Quartier ya beto ya Kavumi, ni kuna yandi me kwiza kuyundukila, kukudila beto yonso. Beto zaba ti Papa Freddy yandi kele mosi kele mpe ya kukwela, pamba ve kento na yandi me zabana mingi na nkumbu ya Mama Mamitio Nzumba. Mama Mamitio Nzumba, mpe bana na yandi ba kele iya. Ba me kwiza kubimisina beto mimbutu iya, nombre des enfants, quatre enfants. Na luzolo ya Tata Nzambi, mwana mosi ya ntete me zabana na nkumbu ya Cofred Mvwanda, ya beto diaka Exaucé Mvwanda, ya beto Maravilla Mvwanda, kintwadi ya beto diaka Glory Mvwanda. Bawu yonso iya ni bawu yina bana kwizaka kubuta ya beto Papa Freddy Mvwanda Nzimbu. Samu na beto nyonso beto kwiza zaba ti bilumbu yayi yonso na luzolo ya Tata Nzambi, ya beto Papa Freddy Mvwanda Nzimbu, yandi ke na kuzingila na ntoto ya Metz. Metz wapi? Na kisika ya beto ya ntoto ya Fransa, ni kuna mpangi na beto ke na kuzingila. Mpe bankundi na yandi to mpe banzodi na banzabani yonso ba ke zinga na yandi na ntoto ya Metz kuna na ntoto ya Fransa, mosi me kuzabana na nkumbu ya Labamba Nsimba. Labamba Nsimba, Yvette Kioni Finda, kintwadi ya beto diaka Jalma Mfinda. Bawu yonso ba kele bankundi na yandi, kintwadi na ndumba ya ndambisa na yandi Mamitio Nzumba. Beto me pesa kifunda bambote mingi. Matondo mingi, mu banza beto me kwiza kumonisa beno yayi me tadila lutangulu ya lusansu, la lecture biographique na lumputu. Beto ke luta na kwiza kupesa beto kifunda bambote mingi na bampangi yonso kwiza kutondila yandi kinzi ya lubutuku ya mbote samu na mpangi na beto Papa Freddy Mvwanda Nzimbu. Matondo. Mon vieux Freddy Mvwanda Nzimbu, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Kiese vraiment na kuwa kilumbu ya nge ya bubu yayi, na kukembela kilumbu ya nge ya mbutukulu. Bika Nzambi vwanda na nge. Bika pe Nzambi twamisa nge na ntwala. Bika Nzambi bwela nge ndwenga pe mayele ya kuzinga toujours tii na luzingu lulembi nsuka, façon ba catholique ke tubaka. Donc, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Ngemba ya Mfumu yala toujours na dibuta na nge, pe na bisalu na nge nyonso, Mfumu. Joyeux anniversaire. Merci. Mbutukulu ya mbote na Papa Freddy, munu Papi Kimbuta me souhaiter nge mbutukulu ya mbote, beto équipe nyonso ya Wasala TV me souhaiter nge mbutukulu ya mbote, joyeux anniversaire. Mbutukulu ya mbote, mbutukulu ya mbote na ya beto mosi Papi Mvwanda Nzimbu, Papa Freddy me pesa kifunda bambote mingi, kubutuka ya kitoko, yayi kele ngonda nge, munu mosi Compagnie Maboko Pamba, Kumba Kimbiko, la lettre J, le journaliste Kikongo na kati ya mbanza Matadi, le capitaine de l'équipe na kati ya RDC, yayi me simba Kikongo na mbanza Matadi, Kongo Central ya mvimba. Awa beto kele, beto ke na beno kintwadi, beto me tondila Papa Freddy Mvwanda Nzimbu, mbutukulu ya mbote, mbutukulu ya mbote. Ciao. To you, happy birthday to you, my friend Freddy Mvwanda, Mvwanda Nzimbu, mokonzi na Matadi, leader confirmé, Boss Life. Sepela na mère na bana. Misa, lelo ya yo, sepela penda na temps normal, esimba. God bless you, God bless you together. Freddy Mvwanda Djirbo, lelo ya yo, lelo ya yo. Enjoy yourself. Thank you. Matondo mingi, mu banza beto ke na kuluta na kwiza kufokula mpamba mpe na beto na kati ya manaka ya ke kwiza diatusulwa na nzila minuta. Minuta, beto ke zabisa beno ya zola tuba minute. Hein? Bampangi nyonso ya Kikongo, kadi bilumbu ya beto tubaka, beto ke na kutatamana kulwengisa bampangi na nzila me tadila Kikongo. Kikongo, beto vutusa lusansu ya beto ya Kikongo na mbanza Matadi. Matondo mingi. Beto zabisa bampangi ti, samu na ya me tadila kinzi ya kitoko ya lubutuku, anniversaire ya Papa Freddy Mvwanda Nzimbu. Kembolo mosi ya kitoko kintwadi na bampangi ya beto ke na insi nyonso ya Mputu-Ville, na munu mosi mu lenda zimbakana ve, Mama Fi, Mama Nzuzi, la couturière na ntoto ya Fransa. Me pesa kifunda bambote mingi, kintwadi diaka ya munu Papa Don. Papa Don, la salle polyvalente Don de Dieu, ya José, bambote mingi. Kintwadi diaka mu ke zimbakana ve Masco Nzuzi. Hein, me pesa kifunda bambote mingi. Samu na beno nyonso ke na insi ya Mputu-Ville, bika Nzambi sakumuna beno, beno kembela kinzi kitoko kintwadi na mpangi ya beto Papa Freddy Mvwanda Nzimbu. Beto me pesa matondo mingi. Ça pourrait te paraître une simple idée, mais il est plein d'amitié. Ça pourrait te paraître une simple idée, mais il est plein d'amour. Un mot dans ma bouche pour te dire joyeux anniversaire. Mambu me kubwa, bampangi ya munu, mambu me kubwa. Wasala TV number one. Beto nyonso beto landa Wasala TV. TV mosi ya bien, bansangu ya bien, mambu nyonso ya bien. Wasala TV number one, c'est de la part de Chimita El Diego Enrico Salvatore.